ประเทศนี้ในเชียงใหม่ดำจ่าลงวันนักเราไปเที่ยวรำเสะตัวไลเซ็นเตอร์เทคโนโลยีประเทศรัสเซียกันดีนี้รวมอะไรจนมุ่งติดที่น่ะเอามีโพลตาออนไลน์โซเชียลมีเดียทุกท่าทางลงมาเทนเลยกันรวมนักกันผู้ริษัทตัวนี้กันเป็นหลายเทดิกาตั้งปีลงวันนักสิตัวสุนัขจันโตยเดมังthe making of the modern Chin history century Chin people ทวนตัวยังดินกันเสียมทรัพย์ที่มีตัวเต็นสิมนักการในนี้จะมีตัวกันสันทเป็นเลจุนชินทวนตัวกันจะอุสเลนชินมีพินทวนตัวแข่งมาดาลูจะมีหลักการไม่การ control เทเลมีการกุศลการดังเริ่มตัวเทเลมีมจะทำให้ขัดจืกันไม่ยุคที่น่ากินกันดังลำเติบดีมีกันแข่งดีมีมจะมีหลักกันเรื่องที่นั่งเล็กเกินแต่เรื่องที่เบกินกันทวนทุหลักทวนที่ทางงานดูกันมาบุลปาร์ทางอาเซอินซานกับรันญี่ปุ่นทางเล็กลูน่าจะทิมปลาเกตทวนที่ทางงานดูกันสิเทนักดิ่งเรื่องที่เรื่องนี้พอเลยทุกปีที่มีที่ฉันโตดีก็ซิมดูมิสกันชิมีหลักเรื่องนักลำมาเลยมุตนักลำคลาสละมุตนักลำกันในตำจิตกันดิ่งหลายคลาสสินโครมาเลยจนปุ่มเปียกันเทคดับดีกาเรื่องนักลำมากันตอนนี้ยังจะมีผลตั้งหลักตรงนั้นตามีกันสิจุดนั้นตัวที่ที่ age of confusion กันที่เลยส่วนเราดิ้งกันชิมีพอมีป่านูรามีนาอุปากันจะเต็นเรื่องที่เวกสักจีนกันทวนทุย affair ที่มีตั้งปีกันเฉดเทียมเราหลายฟังสิก็ประเทศจะฟังอะไรกันตัวเกี่ยกุมส่งอาสุงมันเดลียูนิเวอร์ซิตี้กุมกับส่ง physics science กรุ๊ปซีก็รามาอินเดียมาบาวลองมาสตาร์ทยังที่คุมรักษาประเทศที่กรุ๊ปซีจนเดลียูนิเวอร์ซิตี้คุมทุ่มส่ง economics และ commerce กรุ๊ปซีอินเดีย law คุมกับส่งกรุ๊ปซี Aizawl Law College เมื่อกระมา political science social science และ administration public affairs วอลกรุ๊ปซีที่กาตั้งปีกันลามีทวนทุย affair ลามีกรุ๊ปซีมิชชั่นก็รามาคัดลงลิงนี้มีผลงานหากตัวหนึ่งที่กระโดดนาน2013 ลง American citizenship หลักๆเลยที่เล็กๆมันติดเนี่ยแท็กเรามีกันชิมผลทวนทุยตัวทัดดิ้งให้ประเทศทั่วอังกฤษมีเลยอังกฤษจะมี foundation พร้อมปีกันดินสดเท่านี้ทุกปีดีกว่าเล็กๆรำเล่นกันกัสเลนรำสุ่มกันกัสเลนประเทศเป็นส่วนหน้า number one ประเทศดูนักเลยกันหนึ่งเทน่าดิ้งอะไรกันมีผลทวนทุยตรวจสดิ้งกันนักกีฬา recent หลักมีผลกันสิเทน่าดิ้งค่ะกันซาเตยกันจวนบูชิติมีตัวกรัวมิสประเทศจำฟันกันรำซุงรำเลงรำซุงไปงานอะไรกับลงจุยรำเลงออสเตรเลียมาไปนี่ไรกับเฟลานิยมนักสกัดเล่นเรานักมัลเตลองสิจนที่จีนเกาหลีจนยุโรปรามาเซจนแคนาดานอร์ทอเมริการำซุงสเตตินเทียนะที่ประเทศจำฟันกินเกมานุนักลองอิจฉาจิลองสลอนกันทวนทูกัมพูติกันจนเกมาลาลคารักเตลีอัตลองตาวัยไลซินซินเอวิซินที่วัยนุกัดชินฟอรัมชินซัลคอนซัลที่แบบอเมริกาชินคอมมูนิตี้student movement ที่แบบ social movement คลาสแต่ละทุกอย่างนักลงมาเตลดิกันกันซุ่มดันและกันครัวดันกันนึกดันหัวใหม่กันทวนทูแข่งเรือเราไล่มิสิตัวฟังอีกันทวนทูชินสตีไล่มีทวนทูดาลมิสิกันตัวภาษาไล่สินตัวแบบดาลเลนุคลาดาลดิ่งตัวแบบทวนทูตัวลองจังมิสิกันลายมีชิ้นมีพอจูหลายกลางกันน่าหักหลายเตียจนโกรมไอโซลรำแข่งไอโซลกลุ่มนี้บองไปเบลทอนบองไปซาวบองไปเกอาร์ตุยซังเกดิลซังทอนซัมซาวจะได้กลุ่มกันจนฟลาปอนรักวอร์จะเท่าที่จนตัดชิมนาเรียกกันพอจูทีมบอลตานทีมบอลปาระที่รอลสว่างที่แบบมันนอมเพียรที่แบบมันรักตัวนี้ข้าเวลากลุ่มพอลขาหลายกลางรักวอร์จะมอตัวเวกันพอที่กันจนข้าเวลดินมันกันรักสิ่งกันสันทวนตัวแข่งออกจากเสียคือจะเลยจนปุบยากันจักตรีจนเรื่องนักละมาแต่ที่มาหลายคลากันหลายจูหลายมีประกาศข่าวเขาเตียจน BM history ที่แบบงานเลยจูเขาเตียจนสิบวันตามตัวนึงสิตามตัวนึงที่มูลิวาตาลามา expert ไปกันจังเรื่องมั่วมาขันเรื่องนักกันตรักสัมติกาคือจะสันตัมเปียที่เขาติกา specialist สังเสริมที่ที่นั้นเรื่องนักละมาเสร็จเทนักละมาเสร็จหุ่นนักละตัมปีกันทวนทุกแข่งไว้ politics ละมาทุกกันจะอุสเลนชินมีพอละกันทวนทุย political เสียงเวกดินกันสิ่งที่มีตั้งปีรัวนักสวลเราไล่ฟังสิกอลอุกนักษณะกุมสมสุดส่งไล่กันมุ้งจ
จุดที่กันมาเตะวอกเทนักดินมันกลากันนี่กันเอาหักลายจนกันพลังบาลติดเตะกันชินมีพอกันอินเดียเป็นไงกันพูนินอัลเลนมีสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์เดนมาร์กพอลเบกี้รำทั้งเซาท์สวีเดนคาเกสกันดูมีจุดมีทางนั้นนักหลักเป๊ะมิสตูฟังกันมีนอตมี people เสียงเวกินเกกันกันที่มี is a run up from fan เอลอยกันมีคนพอลกันทานอะไรฟังสเรสเฟเดอรัลิซึมมาดูตัวนึงเรอินดิเพนเดนต์ดูตัวมันเรก็จะ call พอลเราเป็นกันเทโลดิ้งกันไล่ตามฟราตุกไล่มีพอลกันฟราตุกวันนั้นฉะนั้น political มีพุนชินักละอีวันนั้นfrom fan from fan เอลอยกันพาลพอลกันมาสันพอลสินกันมี people กันฟวยดิ้งกันวันนั้น from fan เตะฟวยเทโลมี generation แฟร์ generation กันที่เทนักตั้มเปียงจนเล็กจนเราเรียกถึงสิ่งจนตัวอเมริกาที่เวกจนตั้งปีจูอเมริกันหักกันแข่งงานอเมริกัน political กันเตลบานเรา social กันเตลกันไม่กันเตลบานเรา political กันเตลบานเราที่กันมาหลายมีลงกันมีหลายมีลงกันคอมอหลายมีลงกัน political หลายโรลกันหลายทุกคนดิ้งปีเลยสบุตีทอนกันหลาย casual ที่นักสลวนกันดินขบดินกันสิฉะนั้นตัวpolitical ขละเล็กจนปุ่มปีนักรำดังขละกันเตลบานเราที่กันรังสงอะไรกอลพอลีอุปนาหน่วยกันมาที่กันฝนทุกข์กัน confusion จานักนั้นมิสพอลกำนักละมาตัวเล็กหุ่นติดเตียนะทักดามีกันที่กันพอลกำนักละตัวรังสงรำแรงกันที่ confusion กันที่นี่กันอลอกสองไลฟ์ฟังเสียงเรื่องกันมาตัวจีนกันที่จีนมันที่ zomi อินกวนที่นะ social พอลกำนักกันในมิโซตินพอลกำนักกันในฝรั่งพอลันฮักคาและสัตว์ลำบากวันมาตัวนึงกันเช่นจิตวิทยา ramle kan chen minung le malte kan sponti mereka thong samsri kan tibe class minung malte kan si india na per thong kul kan minung malte kan si class mo a million telum nak la zat tipe tu antum pa zat kat tidai da winel back fang kan city chumi life as yan di kan nung ning timika social pol kom nak la olok song zan kan minau pol kan fale pol chun mereka man fediga na tuan siu tiga se ti klon kai tiga se nang kolam min simo india min simo tinim la mereka nama identity yang si de la jo Asian minasimo black white Hispanic nasimo jimi long stam diga chen jiang ni bikan si timi ka identity ka confusion social identification kala kan minau pol tampi an law ro lai function chen biang nak lama kan tislen si tu kan lai mi poli very religious biang nak kan du ti pol tan ro boy huore ro ta tampi kan ning ti pol tan ro ten te ko en pol kom sunga te ka kan pol kom Christian biang nai a solid foundation kan name is the academy milaka a swap thelo midumra laka polkom thelo politics social polkom na teldalo polkam local church lal sina thunena dui min mai lang na tampis kan mang kan social culture chang chen the people sal chidong na ka maupoi to na ka improve tu dinga kan du zat te polkom na kan du dia biang na ka social tampi kan fet pi the social church kan stampi chen chena chen hakka church ding flam church ding baptist petian ka kan modern babel ten cultural babel kan bil abi kan biang na kal chwe ka pathian du mi tak to kan tupit ter mi slawin kan mai identity kan social identity club ve kan tampi kan fe pi mi tampi chumi por ka ki tu fanga chen no tampi an zau ka aman lawan ti ki por kiting biang na ka social no mo na ki to thang mi por na chen ramden thang mi por na chen biang tel lawan rol pi than ne kom thei mi rang la kan tel game pun punan tel thei ka kan social chat kan tu mi slawti kakak kalaka olok song jadi mana kan di live fangasi sumpalam kan tislen kan bukan pacu tlang low thawir so momiensi asnan tui le nuat sumdon nak sanarong sangiti warama ral kaptuan sanar kami sumdon sanar kami chen rekatsu turam leng aswak sanas tangiti ramleng tuan tam pinam kawekan chen government tu project tem lai tlang chen ramleng policy ni biki kanun na na principle tak philosophical economic philosophy tak kan lai pol tu fa an hai zai kan din lai fa si jina adike mo diklawe mo legal illegal mo kami akan tampis kan pu mo puarta ka ti wana tiang tampi kan nei jeng vekin di solid foundation jun na kan tuan mana ramleng an kan ni chin company ti vekan din mana pol ko mi bur tampi asu se ya tet komi kan sumpai bur komi na tuan tlang dan kan tiam fi loi ma te cheu nan tuan ti ka kanจะมีดินมันกันแข่งไลฟ์ฟังอาชีกันรวนกันฟองเดสกันรวนนักครัมปีกลันดูชินมีแค่กัจจูกันรวนนักละมันขวาลานลายลัลสันไลรวนนักกันในลายที่เบียกนักกันตัวเคลกันมาลัลนักมินทันนักแค่กัจจูนาในลายที่ไอเดลกันฟองเดสกันปูปารวนนักกันในนอนแล้วตามปฏิวันโกลบอลรวนนักง่ายสโลกลาบอลรวนนักง่ายสโลคริสเตียนรวนนักง่ายสฟอนแล้ว
secular regime tak kan sifon lo kelaka minum tampi va vai lai fang si tuan reka ju kolan lal tin long nei lai po tribal mindset nei dan machine nam ko dong na lal du na tunai du na te pol kami la kan lai mi pol tampi wana kla ideological foundation ka clubs kan ti asiat zo fonts nan kalam lak lai fang kan an hai lai fang si then moral lama tilung pun lama kan zo sle ju kolan kan pu pas na shame and honor kan ding ti upanak ningzanak timi mi upanak ningzanak timi society kai ro mi nak si the Stevenson rak ngan mi ju collective conscience ti minung zampi ro ta min til ningza thak jeng si upatak jeng si timi panian nei chimia chun thupan par ti bek la ji ningza thak an ro group fi ti bek mo mi ze mi dai thang sen pi bang thang ran chung no chia thwa nung ti bek society a ningza thak jeng manang de lo min si tu chana ningza nak ten nei no ti thupan per klen du to ke mi maya pulpit pan kai nam tupan peri eruk nak lami maya len nak kajian dak tupan le kan tu pasang na alaki mai tu lo mi nga len nak mi kan ning za tlakan do mi se fear ti ben do lo tu la chana dik bedik lam lo alaki nga nak kaslen mi bom chop nak le fear chop kaslen tupan peri dik lo nak le illegal track ka tu la sa ning za nak ti mi no lo morala biang nak class ting kaka kan tuan tu si upan nak tinga zo kan upat ding jiang le upat lak ti mi ten no tu ram dang thang diga chun moto kan in kan mi president Trump arsa ya sa ke tv chen ti lu put kan nei la kan confusion kan din mun kha olok song zai kan lai fang si demographic le jum mun tin kan thak dar fam ti ga mira la kan kom kemo lai mi kan kom kemo ti wana olok song lai fang tu hi kan thuan thu ve le ju na khui mana da lo tu ve hi no sal no lo ding mi si tu kan ne generation tu kan thuan thu ve khui mana da lo ding da lo mi si da no lo ding yang dele tu ikan tuan tu dak cak kui mana da lo mira pol klen tu tak sak tel zom ni kan te tu lo jen malam kan chang ni tu lan kum pra hi mer kan mai la mi kan thang ding la arwan kan rot ban lo chu jan 2007 akan lai mi Malaysia na kan ni flam mi pol kan kwan kan de minung patum palin si kan ina tatum lai na mi lai tang da kan kan long oi kan ina tatum lai na mi kaum teri in khasan san tu lo nan ton tel kan ina nam ding kan in kha Pertian zaman ini jom kena ka anak umdai. Kawek senan tua jen Indianapolis na thong halai kan, thong kulai kan kian tiga jen. Dalam ni tuan kan kian. Senan jen siang tibek kan malam ke kan kabin demi reconstruction of the modern changes demi kawan tuai tu pol, nula pa pol, young generation pol nas tekan rotlan tul chan nasi. Kan tuan tu thar inpi foundation kan sakre tul abal jemi inpi kha ahrampi si kan bin sal tul. Number 1 patian tu kan petana kan zoom naka number 2 kan corona ka kan lung puta number 3 jen na minung lem kan pol kom na tem tu ka jen kan petla ni timi kan ro sal tu mi pun pakade nun na hi material sumle pai in le mi mu thai mi asala mi mu thai lo mi ti pi son me se boy su klin ro longa minung jen nung lo patian tu son patian tong kam son nun nak si ti beken kan chi mi pun policy yang beken kan nung ding timi call poli central government par na dalo drum dang bom nak ang hadalo in thalo tha mo ta kan nem ne lo ti men hadalo chin mi punja kan sitting ti mi chu kan wana number 1 pathian lung oi kan oi tirmo number 2 kan wana ke ziang dak city mi paras to be sons mi tu mu the man mu the lo ni to be son kan ni lai mi por ha sun tu ju ram dang ne na mi na bom nak dil thei ku do thiam ti in bom kan fra tu ti mi kot padoi tang kan dak pe gi in thalo tha kan sak le chu a few taxi boram tu kan ti ko polin ne na Zem zen taken di kawek ha lai mi tuan tu zuar tar di kol pol hen tang kang atlaka tu pidu kan ro tiata chumna chuna jing ka tia una na pol politics na tua tia zo moding sko asnan kai kol pol sal sung chingin a kol pol ti chaboi pai afuan mi bu fang sal chokin kha kan mp di vek chok kan ulena ko dok klak nak sla ka kumli kunga nan lal khasne ko dok na ding atlak lo tu pi zon politics nan zo mo ko din zo party dang nan ding ko ding party pakadum la dictator vek chang ding wa party dang nan zom ko snan ko dong nak klak lo tu pi som chu bitimu theng na ken bitimu thelo ni number 1 kan zum na ka social culture church social chat nun pong christian sinaga sin tu ju pathian du mi to tu pathian ni aram ko jai te tu le tu na kri rang anung ni politics kan ton ka slan swiss way kan ton klan ai professionally jawan ton private company na ton ka slan inum ka slan Chris Jesu Krika biak ina ta non loin le jun kan na kiba lai tlang long slow flam long so ha kha long slow but be long slow kan na kiba le jun hun ti da Chris lai ta kan sitting ka kan biak ka two spirituality crowd mi snak ta ka Chris lung put nei Chris mi ja pathian du mi du pathian wat mi no pathian ni
angai pun mengai pun patien tum ta anung mi pun kan siring kham tharau lama number 1 chu kan mi pun tu kan tatol mas bi kan pun tu what tu ni call pon slow merang pon slow China so Indian slow American dollar slow in thalo tha slow patien du mi kan tu kan wana patien lung oi kan oi tel tiga patien lung oi tel tu patien man mi pun jen no mol pom da lo ni chu is number 1 chu me sun crit ha man der crit tu back tu du patien na kaza tu kan sting kha number 1 to be message na jun kan za ten kauran pol kom chu ngai na athil har sa si kauran patien baptism kom ok tu lo snan kan ren mi patien pakalong sim kan dau miral pakadam mission pakalong kan nei clear patien una kaza te ding mission chumi kha biak in para milam bia be kim patien kha jisu ka biak ina kan tan ding snono ju kan in sa tan ka kan lak lu dan kan business ya community society kan political society government kan policy kan to dana plus operation kan to dana mo kha to a new generation chin modern chin history the whole society ka the Christian society Christian community missional community kan siling ka ju kan za te policy kan rampi kan din sal tul mission sa ko na kha polkom na lu mu yi culture improvements lo kan patien chu kan nu na kompia rampi siling ta thim na America am zian ron thang so this land an tang ka tiang mana in God we trust patien kan din san sianti an constitution tiang kla all men are created equal patien ro ran ten sa siam kan city an yang dua America ran so to sin court tiang mana court ya yung mo ken 10 commandment tu kan pran ta tek this tlong tiang kla klan cham classroom tiang kla bible tiang zu khabe kan lei American rampi rampi patien tu din misi chun lei tlum tumpul ka America Empire the British Empire class no American na lei tlum tumpia missionary khat tam bi kanksi bible tlong din tu cha tha lei tlum Christian rong bolang wa patien ona karzai te tu America man din ro lei tlum tumpia pati super power tiang America man thena si tharalam miti kan zapslen chini pul pun tuan tu ka kan ni hi kolam pumpia se lei tlum pumpia global mission dia patien man tra kan sile patien jetima amandwa minung pal mo phoda Israel pol ke zau ni kusian kemana patien nam thanan si akhil min sis nan Israel pol anralan chak ran sum dalo refugee an chang dalo exile ramdan chang dalo patien fial mien to lo patien an patsan lawa an mol phodan refugee an chang ramdan salan ta nak babulan kusuan ta nak babulan siang prang chak turong Israel chak lo rong slo babulan siang prang ramat ta nak nani Israel pol Egypt from close we so mi kamin komi kami pun pol ka thungai ring ke ma ranga kalau communities nan ka thunan ngai lo milimen bian du nan ruwa babylon siang prang ne ka salpa babylon siang kran nebu kana zong na kom som som thong lo thak ring ti ni na kan mi pun tu trata na dinga kan zaten pasta pol politician pol ram troi tu pon mi pun tu patien mai kan ko ni khuk bili tilung ke kwai patien du na kan holding kan number 1 si panina kan wana atharikan din saltu kan wana na kan culture phung kha tu ju Christ culture is culture atlang mi bible nen phung kan din so ni kan instruction kan din dana se supaya kan lakdan polkom onang mo class la bible nen phungi ading mi Christian insang Christian polkom Christian mi pun community polkom kui tok la atlang tem kan sing jan kan ni laini polan chini polan kan biang na ka bible biang song kan tan tai kan biang na so biang si sukrit biang kan community tel no kan politics tel no kan social tel no kan bulpa no na tel no supaya kan hona kunji kan mana kan tel no so si sukrit tel no so aja biang na so mana kan nan tu na si tel no minung tisan minung politics ya family tampi nam so selamat ya ka fe thai mi si fe sol thai na sa ka ja si sukrit thatu pol ka biang na froi tu bol na si chu ja kan biang na ka jiang ki ma patien ka kan ro na rampi bi ka bible principally ideology kla foundation ka kan culture kan pung creed nan pung jiang bible nan pung jiang si kui to ram kla zeven pun la kla zeven san tu kan kala sele atlang ring missing na mi fra kan simana mi pun nau ta ti nau ta mi kan simana creed nan pung nan pi tu kan nan pung ka bible foundation bible culture creed culture ka kan nan pi tu kan sen lekun zaman ne thelo mi kan sin ti mi ka sim dum si the reconstruction wa kan za ten kan tel insang kan din dan sin insang net ko mi kan ni pun mi beating aring so tu ka insang si kauren pakat kalin tu sana biang ta kan ne mane lo ti mi na kan siang tu bison kan kauren chiu sin za be khat lo ti ta kan ring so mo ti mi kan zo tu ziang tin kan to ring chi mi chu zia ba minum pol ha in ha kan tu teli tu lai mi rakat pol ku mo pa mi na rakat pol ju ka zo ti ka tin undestructive kan tu to na dinga set so tu menen si nine of two menen si set so tu menen si and wana kha an so tam pau sula til tam pin set so sin sin don go tum pin laks let tam pin set so sin sin kami kha destructive
people กันดิงกัน community society ส่วนก็เริ่มส่งสตันมันรัวกันที่มันเองเนาะจนปัจจุบันจะมีปีที่ลงคลองจะมีปีนึงที่ลงคลองจะมีปีพอจนพอทุกท่าพอเราช่วยนักอันชุนเทยที่ท่าตัวนักอันชุนเทยประเทศตักอันดูประเทศตักอาเฟตุนสิปัจจุบันจนยังไงดิงมาเตะเกี่ยวกับอาช่วยทุกตักพอลจน change agent พอลไม่ต้องกันเนี่ย big thing into young generation พอลฟิล์มเทียมนักเเลยจนฟิล์มเทียมนักคอนเซ็ปต์เรามีสินักตักตัวยังหุ่นฟิล์มดูประเทศสักอันนึงตัวมันต้องตั้งปีกันเนี่ยจะมีค่ากันฉันทำส่วนทุกันงานเทน่าดิ่งอ่ะทำปีกันที่สายเทน่าเนี่ย there's a global Christian community global Chin history global new modern history กันบิลับเทน่าดิ่งอ่ะจน number one ประเทศนี้อามันเทมีประเทศนี้ดูเวกันตรงนี้อินสงสารเบียกอินสงลองสโล community society อ่ะ decision กันตัวนักกีฬาเองกันหัวนักอาเซ่ politics กันตัวนักอาเซ่คุยต่อรามากันตัวนักละมีดังตัวกันเป็นแต่ละหมอกละบอลกำสุกละคริกาบอยสิ่งหนึ่งค่ะจึงกัน history ตัวตัวหนึ่งนับเป็นนี่นะสิเล็กตัวนึงประเทศนี้กันนุ่นนักกันครัวดันนุ่ม Bible เป็นครัวตัวนึงในตัวเล็กตัวนึงฟิล์มเทียมนักละ global education ค่ะตัวท่าจังกันเป็กตัวจนนั้นสิแต่ตรงใครรู้พอค่ะประเทศนั้นมันเทลุกันที่นักสโลแต่ตรงใครรู้พอกันซาเต็นทั้งสมัยแข่งรถมีชนทุกค่ะนายนักตัวเสียสตัวสโลทุกท่าสตัวจนฟิล์มเทียมนักตอนเล็กตัวนึงฟิล์มเทียมนักมีฟิล์มเทียมกันในมีพอค่ะบางเทียมจะมีการเฟเวอร์ค่ะที่บิสเนสแต่จุดนั้นตัวอัฟกานิสถานที่แบบพอคือตัวอันประธานตรงไหนที่แบบพอหลังคลาสอันรามันดินสัตย์ตาลิบันพอค่ะอเมริกันอันโดยสวัสดิ์รามันดินสัตย์กับมินิสเตอร์ที่แบบพอประธานช่วยตัวที่อังกฤษอัฟกานิสถานรามดังปีนี้จะเทียมพอค่ะอันช่วยตรงนี้อันเก่าสาธิตจินช่วยตัวอันตัวอันชินก็รับผู้เบี้ยเจ้าทางสาวนี่จะตัวรักกับเจ้าอยากพอกินตัวสันทราจีนันตัวเลยอันฟิล์มเทียมนักสแตนตินสิงสันไลน์สินดีพีชก็รำพีชสันทัดที่มีพอกินมีโยอุเตปอจนรำดังปีนี้จัดตามปีกันช่วยตรงนี้ยังจะรำดังนักกันตัวดิ่งที่มีคีอันมังชนะเรื่องกุนักเห็นจริงก็รำตัวทานสิสินกันละกันตัวจุกันในชินมีพอกันมันตูลกันเทียมตูลสิมียังสเตลจุตัวลายมีพอละกันรำเลี้ยงมีฟิล์มเทียมกันในมียังที่กันมังเทลิงอินจิเนียร์ด็อกเตอร์ science field arts field politics administration คุยนักยันที่ psychology ยันที่กันตัวนี้ตัวเล็กจนปุ่มปีมันรัวขากันมันเทียมตัวฟิล์มนักกันมันที่ประเทศเป้งนี่ access กันเนี่ยจะที่มีออสเตรเลียมันต้องท้องเตลันนิวซีแลนด์ยังนั้นเดี๋ยวญี่ปุ่นรามาปีงัดกันเนี่ยไชน่าปีงัดกันเนี่ยจะเจอกันเนี่ย western country จะเจอกันเนี่ยคันนี้กันซาเตประเทศฟิล์มนักอินเป้งเล็กจนเทคแต่มีค่ะมุนขัดแย้งกันมีคนทนตัวทดิ้งประเทศโอนักกระจายเตลัน number one สิจนกันมีคนทนตัวทดิ้งใครมีฟิล์มเทียมพอค่ะกันมันเทียมดิ่งขัดปีจุมีกันมันติดกันเล็กจนนะก็ร้องปุ่มเปียจะจำก็ไล่ไล่จำมันตกเราดิ่งรักษาไล่ก็พอลขนาดไล่มีเสียงจากไล่มีคนดังปนว้าวไล่น่าแต่มีชิ้นตัวติมีค่ะว้าวไล่มีสิ่งกับจากกันที่ไล่รักษาไล่มีฟลัดตั้งบรรลุพิพัฒน์เลยดีกันจากไล่จุมีค่ะประเทศนี้กันมาเลยอัปเดตที่คนยินแปลงนี่สินั้นนั่งมาค่ะทวนดวงอัตตุสิลวันนุกอัตตุมีคนให้นักตัวเลยทวนทุกท่าเตดิสกเตลิงให้นักตัวสิลวันนุกตั้มเพียงรัวนักสมัยทิลทัดกันตัวสมัยที่มีข่าวทิลทัดอันตัวมีหักเห็นทิลทัดตั้มเพียงเสียสุดตัวจังตัวจะมีเวกสิลวันถึงกันมาค่ะกันตัวนี้กันแฟนนักลำจินะฟิล์มนักค่ะจิรินประเทศนั้นฟิล์มนักได้ด้วยกันประเทศนี้ทัดจำกันทัดกันจำทัดบอลกันเชียร์ทัดจู่ๆนะเลยุนกิลกิปะเอามีฟิล์มเทียมบอลค่ะอินโปรโมเตกันนุนนักเริ่มช่วยทุกกันมันเทียมในการที่มีสันทัดตัวทุกกันตัวนี้แต่จุดนั้นกันนี่กันเขาเรียนส่วนmereka ramai pemperang yang lomba kelong kekai ini, senan itu ki pun racun lama kelong kekai ni zat kumpul yang lo si kelong lagi jumlah kelong kekai ini, kezuna kada unik kasi, senan tu ni tiang kelak kafim ketika tina ruang kaprona kasi mislo, tu ni tiang kelak tu i Southern Baptist member kasi tiga Southern Baptist lagi mana mi film tiang boleh ni tinten, aslo mana asal kada boikat, slow kada boikat, dal ke kantong komi, zian tikau kan kai wedding kan susang, zian tina leadership jadi telakan jam yang timbal kan share, yang tiba jauh pol kan share, yang jauh kin bom jauh di film nak kan mantering, pasien jauh dek amang tini kan hol, jadi zero chance of reading kan shit ini kan fabulous. So kita talk lah, tu santar tuan tu global lah, a new modern history ini is on the making. Jadi lah kat tuan tu tar kan tuan ada dengan pasien ini, tuan tu kan cim pun pol mangen tuan tu tar insak rela, nulipa betam pitu nan tuan sana mending. Nanti tiang lo jangan tampi hasanah nanti jangan mending hasanah tampi a new history on the making nasi. Jenazah tuan tutar kan nanti kan dulu kan pantai dalam mi
อันทวนทุนเทเลอินซิมเทลมีดินมันกันดินดีกามีรางพอลกันทวนทุนเทเลกันสินักตัดกันเทเลอินเนนพอลโซมิซิมเทกันมามันกันซิมเทเลจิมีดินมันกันดินหลายฟังนูเลปาพอลเบดองโลเทนหาสนักตันพิกันตันรูมีรัวเสมีนาตัดกันตันจานำดิ้งเคเดนกันตันจานำดิ้งกันดูมีกันงาโลจานี่บอมตัวนี้โลจานกันจานำจิมีหลายฟังคลากันจะซุ่มนักกีอดิ่งกันมีจะทิมพลากินกันฟาเลเตปอลคลาจะทิมพลากันดิ้งกันที่จิมีรัวนี่นูเลปาพอลกันฟิล์มคนดิ้งจิมีจานคลาไม่เอาตรงนั้นChin American Paul young generation college student graduate Paul discussing kan ni chimila nule pa Paul kan film ko tudeng chu young generation mi film thiam Paul lamjin dal tu kan silo stumbling block kan silo kan film thiam tu jian ti kan annu na kan no nak pe tu silo purit pe tu silo jian ti na kan nak kan fale Paul san kan ni chu stem pingston an palding lung tau vegan kan ma na ka sang sin sinan kai ti leitun global opportunity kha leitun pumpi man ro chan Paul ta pathian sang kan on sang ni mang the ding kan ma so ni an pal ni lung tau bi kar bak be ki kan tu nan kai thirin kha tang bo na thonu le pa Paul kan thim kan thum te ring ka te pi mission tum tu na Paul yang ting kan to ring ting na zo man kan the tu lo ke khaling ka the lo kan za ten pathian tra mangs pathian hena thajam na se pathian thu sharing chi tu na kan ma na mi fi mi tiang Paul kha thuron lan kan na community society ase insan khla se bul pak na khla ke kan kar chia ring khla som de mission pathian inum pilo na in red dalo kan thuan thua amain in kang sakro til se kan mai kan to thelo mi leng lama sin pathian kan mai kut sum kan control thelo mi mas pathian kut sum mes panding lo jing man siman kan mai kan to the mi suma dai thang kan to lo se sum kan mai kan to the mi suma pathian chan pol time pe for time pe kan man thu kan ngai du lo kan lu lo li phim ben kan ro toi anai kan face ka kan mai kan mal ma chan pol tam pi kan sum tinak song na chun tua nang mal in sang te nan kau ran nan mi pun nan nak chio thon thu mo te ngan tu le tu mi pun pol mane zok thim pla mi pun dang pol mane upat pak la kan pathian dot lak pathian sina kha nang le ken tu thon tu tar kan ngan re ro si ni din te na to mi mu makhan na thon tu ngan re ro si jeng thon tu an sia la ding na le ke we are on the making of modern Chin history le tu thon tu tar angan re tu kan si na telve ka telve kan za ten te to kan thabi chan pol thain pe mi ka mang thiam tu sing le pathian man tu thain pe mi phim nak thiam na pol mang thiam tu sing kan mai ken kam minum kan pe ta mi chewa thu sia rel tu le thu sia kar za te ko na na kar za te le thon tu nuk tu mel mang dum tu slon kan pe ta mi chewa thil tha to tu du da kar za te tu phim nak kar za te tu le pathian ni du nak phang phim ta tu kan sing kha tu pi mi sin minum pa long to the mi slo pol kom pa long to the mi slo ha ka fla mang to the mi slo kan za ten kan thon tu rap sum ram leng long slo le tu mun tin tian umi por kha tang klan we are writing our own history modern Chin history kan tuan tu Chin mi pun tuan tu tar kan saten kan ngan ro lai fang kan tuan ro lai fang as kita ka pol ko man khasle kita nan khasle nan nak chewa a beautiful history tuan tu moi te ngan du le kan te sin pai thun tla so tla lam jin sial tu na sina dinga nang ma bul pa nan sa nan pol kom cheu kan pe kan ka pathian lo thlo so ram se thlo so lo pe mi mang thiam tu ding thlo so lo pe me corona mang loi bidang nu nak to tu le kan thon tu thana kan man cheu ding ka tiu sina tha za pe na fa fe na to ti ka sim de mi si na za den pathian thlo so lo per cheu ram se god bless you